Abi mga palangga, mayong aga sa inyo nga tanan, no? Kung ano man ang oras diyan, kung mayong udto, kung mayong gabi. Baw ang aton nga istorya, kuris-kuris tulad nga adlaw. Ang iba ka dyan, may maiguan man, ang iba na, kung maiguan ti mo, saylo. Kaya mo man dyan kamaturan kung kaysa ano, kita mo gagusab ta kung mais kaya. For example, mga palangga, kung may mag-abot ka nga OFW, kag mga seaman, ay itlog ka mo. Kung di nahukas, takod taliwat. May mag-abot ka nga OFW, kag mga mga seaman giyak naton, baw sa migid ka ibata na mahuram. Mahuram kuno sanday, way sandat kwarta. Pwede nanda na ginaisip ko ang ginahuramanan da, kung mga seaman nga da ako may rangko, kung waay. May seaman nga ahay, apprentice lang. Tipira lang kada ng binulan. Padara na patos pamilya na, baka gatas may asawa, may bugas, may tiwairon. Pero dum lang kada bilin ka na. Ti pag-abot da, huraman. Kaya tulad nga chimpo. Maabot ang isak seaman. Huraman mo. Ang masadya pa, ambal ka pa nga mahuram ikaw, padaralas plawan, hadlot ti mo, tapikan ti mo, kubid, kung mag-adto ti mo ka na. Hadlot ka ni ti mo, kubid, tapos manghuram ka pa. Hadlukan mo ta na, tapos huraman mo pa. Wow! Pagway ti mo kumaan ang imong huraman nga siman nga da, tuyag lang to, anang ulo, tuya patana sa quarantine facility. Isak bulan, way patnak uli, sa anang puloyan. Di ba nagahuro-huro giti mo kuram, hay kuno ay ikaw kwarta. Kaya yung ginaisip ko ng siman nga tong huraman mo, may kwarta man kang saway. Tapos nga kig ka pa hindi ikaw kuram. Tidak ikaw lang mag-insindi. Kung dumaano gid ikaw kuram, abi ikaw to huro-huro ka mag-adto sa facility quarantine nga manghuram. Tawunta ko hindi ikaw paghadlukan. Gusab ka mais para maumpawan ikaw.